tuegelia aso sukange na Kristo. Yo karibu sana mwanchi muri muri kurunga sene wa Esabato. Nchibuna butambira mwana buliro ba Geoffrey Onsarigo amuna barandi tule na barabugaiga abarandi bawo kwa mangana mayasi amayigelia igangu kwanera umurandia umulisia Elder Joseph Otuoli umurandia Pastor Walter Samba nabo igumurandia Pastor Geoffrey Otieno abo bayikirega bonmambia tusange elesene amana bravo yo karibu mwana mwanchi muligo yatoko nyorenga ayo muligereri no motegereri boyigo ayro muntu bwenge ncho sana anemono asomoro buligo sini wa Esabato enseme yekemyeki listen emambi yabona buli bibiri yago ni listen tuegeramo bonmambia yake rutaso go chese kanisa emambi yabona. Good morning, karibu yangu balete gaiga Pastor Otieno. Good morning. Wakire bya umuralia. Yes. Nabo ndagatago tabangambia mwana asomo ne kyagera twanchire sejumengima ndo toikira seritukeri. All right. Yeah. Pastor Samba bwakire bya jira onda de kwirana nyamana nangambia ga sejumengima okerende to meranira igala yara senginja maigari lesson yeto linda to watera no muligere no motegara liko rwarika twegere amane na turendo gatwakuri. Asante umulisia abona aye nagutigana handu maita nayo kwaliga ni lesson yono karibu sana tokwani mbia mono sana Geoffrey asenginjo gotwarigania na wonta te kwarigania motegara no yoturigere asinga kechiga nga kalibu ase lesson tunyara kwa to kwera sobwamo tunyara kwa to koranga ki shining as lights in the night ekujiko nyara kwa korrekana na ndo mwelio yenga tunyara kwa to Sesenigwa asobwamo amangana mayakigima ndaete koiraneria ngambi ya mono asaba tegereri na bari ya mashabiki okonyora kunyara kwa gototegerera nabona ali stadium gorona nyoleta bange bagoteage lesson mbiere na maene tigetwariganie gocha se Kristo ekiagera karato taraso bwamo igoge kunyara kwa buya lero ekratore lesson ya gatano maitekero kwa kwane stadium ambia tobeke onaburanye Samba na Otieno na baba manya oyo mubo mashabiki to na ndeba obanchete sana na baba kwanira ye Geoffrey na ala ukwaniri okurunga teacher Alice na rara ni tuliwa na litua aene tuwe asenka ya Alice Magoma ama kina mwalimu Alice teacher Alice kuruga komo na ando wakisimi sana gaiga se lesson inga kintambe sana na rara yototo ya pole sana na igoro mchukulia igoro baire ka kwa na igoro bogo ntuwa atamatanga suyo mobwe staff ya itomo kolemera muito Joseph Sungura uyunero siriba abo mwabo asinchira abena sensemelia butoli na barabu naro chaba ntabange bali ngigali sumo yiga bwokwe ni gumo nginolia mungina Sabina Sungura bali otebanga abanchi tegetembe sana sukuliriya umurulwe lesson yigo mwanyira amagasa mashabiki tumere ntaroro. Thank you yabono azinjira beneti yatonyora masabakura se Pastor Otieno karatoka so se lesson ya masem omochano omwancho na ndeta atanya sae byamona asengencho byabao byamona ekyagara kwabero muya numugeno wa astora sejumengema korotwa tigane tokorwa na ende gwato ikiria sense ya bene Yesu watu anchire komena sa sengencho yokoegera magero ye lesson korwa se ebibile yao na watu ale koborango monene kaba mona intwe ekero kwariganirie asense ya bene egetaseni yeito kyagetemba sengencho koralia dingana lia sembeo Kristo na wana sabanga sesenigwa eke nabo igoba mona intubuna tuwo chako ikigero tuokora tuwasabesitira Kristo yoro motorio itu. Amen. Asante sana. Karibu mwanchu muligeria sama yele lesson ngi yato ndikuligeria keronkoleta umulisho tulia to tebing lesson ya kania tu ikire kuri nyolenga kubwatania igoro na ense Kristo asaba viripe na bakorosai nero lesson togenda kuligeria sikwateye umwako 2026 lesson to swane lesson ya gatano lero asamorokerelyo amaya Elder Joseph Otuoli. Biamono Geoffrey se ngenjo ya introduction yeyo na nenda te kunyoria mo yo trigeretia senga kiye ngani gotore lesson ya gatano wikiria twanyarata kwa bato kurigereria ngana ki turi anyara kwa bato kwa abamo ekere rioka to kunyara kwa bato wekeya kiagera yunero kunyara kwa wekeya kera twanyara kwa bato wekeya sobwetongo dio na bato kunyara kwa bato ko to kugenera ne lesson yenjire nyalete kwa bagekwa gachwa igotoreta kuru lesson yamo gochia eyende nada wat ekere twanyara kwa bato wekeya bono nigi kunyara kwa bagekotoleta nga ekere wekeiri igokubara una umuwaso ekere now you are able to shine us in the light so koruga wo yunalere sindu kurigereria ase wikega inga bono nane ndinyara kwa bato kurigereria nene mono chinsemo ange
isano nemo ejichira nyara kwa jigo toleta buna abakristo tonyara kwa to shine engaki ya botuko go senga giege sunte ekiagera ekera tukonyara kwa to kobaigo nkeringa kristo ekerara stole liori nigo tukonyara kwa to gosa to shine. In other words umugaso tukonyara kwa to korwa tali oro yoito lakini nigo korwa se ase kristo ekiagera kurugago esementanga nduje nyara kwa to konyoligunga ngakito kore bintu tutaiko nyara kwa to complain Kosoto taiko nyara kabato kunungunika ekiagera na kikerete key text gose kifungo gikunyara kabage gotoigorera kurasa aba Filipi ibere kifungo kia ya 14 amona 15 Geoffrey you can read there egere tutuaro musingi korwago tunyara kabato kagendera yesome igitabu negia aba Filipi inye egesiri kirosoma oruchererwa 14 na 15 Biblia ikuwa na mokore amangana onfi mutali no kwemurungania na uko we are in a generation etura sekegori anda kekibwate mecha kerbogeka lakini bono twanyara kwa to kurangeliwa tunyara kwa to kobarabuna omobaso amidistis ekegori ekeiga igonga engane ntanga nigo sinse mangi isano nemo una nakwa negera bono tunyara kwa to koigole lesson to anda ko yegera enkeringa iri tangani tunyara kwa to gokora amangana tutaiko nyara kwa to gokora ki kwemurungania asenjera yemo ogose eyende kiagera ka tunyara kwa to gokora boigo bono riori nigo tukunyara kwa to kubara una omogaso esemende yakabere tunyara ko bato koigwera in the sight of the world tunyara ko bato koigwera asense moyense ngana kikunyara ko yakaba nanda nsemo yende turanyara ko bato koligereria nelinga tunyara ko bato komubwatia Kristo buna omogaso wense ekiagera buna nanyara ko bankobe kankelinga Kristo nero omogaso wense into whatever we shine etogo shine kurwaso omogaso ultua dabiri kurwase Kristo weka omanyene na tunyara kwa to koligiringa how will work out our salvation na kitura nyara kwa to wekera ogo toleka ekiagera Paulo gano akonyara kwa kobekanga ekera to nyara kwa to koba divine human amona nyasae lio libono we nigo to kunyara kwa to korokinga ogo toleka na ligo kunyara kwa koraki gokoba na tunyara kwa to koligereria embwe yendenga tutware koba chimbwa chitaike na kemwake kende blameless characters ya ina rto nyara kwa to kuligiria sense meyu na finally to nyara kwa to konyoranga ngaki to konyara kwa to koba no mogoko ngaki to konyara kwa to koba no mogoko ekiagera kuruga gasa Philippians 2 verse 17 to 18 na be konyara kwa ga toro kinga ngaki to bugana to koba to gotwara obugima bole obwomogoko obugosa soka Paulo na ande kara konyara kwa go ko ura go jinsaria iga konyara kwa ga gotunyoringa ki aje chimbwanjiroro ibere go sabantu mbaroro babere akonyara kabaga ku humiliate oya Monty Motel o se Timothy ni ganya waltaka ko mulka as a proven character no yo ndaroro ogorugunga Epaphroditus nere ni ga konyara kabaga ku murigerelinga shining through the risk of obedience na bakonyara ko baga go tumuntu chikurire asobo ibemono ekera to wikera asense meyo buna to konyara ko bato koigera so wano kurugaiga yunara lesson na handi jinsi amana jijira nyara kwa bato koligereria lakini egento to konyara kwa bato konyolunga buna omugaso konyara kwa bago ko barira asikro yomo asense yiga na intu na bato gwana to bato ko ba to bare buna omugaso just buna okonyara kwa bago ko gogoch we can only sign etura nyara kwa bato ko bara dioka ekarato connected with our savior ekarato connected with Christ ekiagara kurugago yuno bobo bisibwoka obo nyara kwa bakoregana nga tunyara kwa bato ko menya na go shine ase enjire kabireyo so yeso niga kunyara kwa baga kuruo mugaso ase keroyom in other words no gotore ka kurura ase keroyo on data your discrimination yakalata erude lakini rende ntubwate ense amato kunyara kabato gokora tunyara ko bumba to go berubo amagima ito go chasaririta iritangani ensinjire kabireyo wono nakia ko era Paulo akobeka amaruba ya go chasaba ibiribe na amo na intue ase jinga kibune chiga so
sense mo to kuligera nere yo will work out God's work in to bale buno mugaso na ande ko ruga go tobe living sacrifice na ande to ba chimbwa jirichi anyara ko bajiga koraki chigo ikaraniwa na tunyara ko bato kuligera nga hold such men with esteem na bwa na kwanda go ya timot amo na epapu editors karibu omotegereri egara to kunyeko raba to kwegera ase lesson yega na ande tunyara ko to go team up ase obuamo egara to kunyara ko bato kwegera ase lesson karibu. Thank you. Ono biyamono akero korigereria abentombe bibere ndagatego da tebakuru ase lesson yo akero korigereria ase lesson yo ebichero igere abantu batari omo abantu abekere batari omo wetane ko babange eyentonkere bakorete ekorunga abantu aba igo baigwana ini igo babwatane tamo bakomeneinga they want to work as a team. Yes, ekere bakwa as a team kianginyori unity elitwaligire last time sure oikatobe as a team asobo kanyeku elitumanye ko nyara okole mirimo so ekere bachiramo pona mo atento kende topic yotenga shining as lights in the night. For example, Onsarigo ngotara kwari asomo sunte bahati mbaya esimu yao gerimete umuriro squeeze gisi minji bata kitochi lakini bahati mbaya gerimete umuriro tiri woka tochi igo minute ngo sunte kore torochi kende if somebody comes na torch akomurikirika how will you feel? Kama nene Igo yanga amaene oyo gankonya. So meaning inga shining as lights in the night, meaning inga asubo tuko na aseme chando ege sunte keme inga oborabu boko ba maso muzunte ni woro wenge njenene mbuli mborabu bwabo sayo umaete mubaso koro wadanga ningenda uchabuna bonkora uchabu lakini esege sunte ebe nga asiwake to montako murekere bunachwa meaning the light eyacha in the night it's very beneficial ne yengencho ase warabu bwacha lakini karabano Yesu gakotebanga iditangani totaracha kabembe baso Yesu gakotanga inche gentoki omubaso Yesu mwenyene nero mubaso yonga anda ke guntu ikotore me basemeke uru aso mubaso manene oyore Yesu naga so ireme igongo chakana ko mubaso elindo barasa abantu bane so igonga ntu kunyara ko bara onye ntu ko monyora Kristo asamagima sure ekegara obogimubo mune mwanya abantu utaka bamenye nakiyate bera ke munga ke gotora ke tabanga kora mangana onsi otali kwe murungani so buno mo Kristo omwanjo moligere no mategere mbirenga gwakare kwe murungani emere monerenga kwa iwe kanisa okora kuna batabanga yandi mirime yero eyenje natagete bambitiri okona gokora kwe murungani neringa esenje tumanye tenga ntuno borabu nekato ya Kristo samage maito tuabero borabu ende tumurekere buya liroringa nabo toisaine oba aso borabu bogana ire kabe igonga ase introduction ya danga we kaboro litanga ntabamo igobune kanisa kobara aso mosunte we kebamo uma teka toka te in the night na vera venga tari mosunte buka bos no nyane aseme chandeliole that is a night you have met sunte kero monta kumbira aseme chande lakini buna bali ba monyore Kristo inga kitoko bara ase kenyoro uchi asaba nyore mosunte inga kyo korekana so mereme yao bono tum bono ya tema igo toko nyokani na kuruanera egen tokeria yani topic ya kwa ngabeta we work out what God works in yani inga ye go gento kuruanera gento go jaisika geria sara kuruanera kuruai ayoga asto because nakiakara poro ga tabanga tema kuruanera o toreka kwa hilo work out for your salvation but when you work out for your salvation everything firstly God must work kurume ora receive moika ora nyora Kristo ime omanye ko nyara kuruanira ogotoreka kwao okugoriska nsomere gitabu kya Filipi ibere kyabungo kyae ya 12 na 13 Malika watu basibere 12 na 13 Biblia ikobeka igumo nchumuligiria si 12 asa yo abancho banne guna muyigwerete botambe taliekera unde
nga taringa nekera oriok igakobulga nonye nekera ntayo kigima inugenda gokorera ogotoreka kwairo so igategete gobenga ogotoreka taringa onye ndiri yarenga ogotoreka gokwara gwachari Onsarigo minto totoreke kigima nande tontora gochandeka konango muristo getigo kale sana angango no gochandeka ko kale sana ikona salvation eyeka work out day in day out ukona gokorera ogotoreka kwao into kanobya iyo njari ngatu algo jototoreka limo bono aba Filipi Paulo gakoba inyoria ingatiba abuga gachita akabarandilimo bagatoreka bagakuru gotoreka yote inonya tingiyo gendra korento kiki okoro gotoreka kwaino adana Kristo nero gokoronsi na nero gukenda byonsi igona kokto mu Kristo asamage maito ryo libono ntote no bya ryo lintonya aba ko wanja kwae ryo yawe kero bya bwae na kibe Paulo aseta kya okoro gotomwaria tabanga akara ari kuigwa lingana we muswati okoro kulidia ay ekera kuigwa lingana igako batabinga onye mwambalire kobo machenu so abo no nyomba mwana ekera bago soa bago sanga mona lingana igongona etabu kya okoro batomu 16 ali 13 15 igala ngono soa nemurika tabanga ekera baso abasanga ere nabantu benyomba yaye bagaita bakanyore batiso ekiagara bamonyore Kristo buna ntwe ekatete kora base obogimobo ekatete kabo mubaso ekiagara marika tabanga tayate gotongigwa erinde bisunyara yemes omujito kwagachwa erinde ngobe to begese tulo dorakan kuika korakan nancha monaye ekato muitebire Kristo twanchire ko warwanera ogotoreka waito ekiagara ogotoreka oko nkora cha sema ntoyom etabu ya Tito ibere 11 etabu ya Tito ibere 11 etabu ni ya Tito ibere 11 birango kuanira mangana maya sana Tito ibere kibata mangana kegotebanga obuye bwa Nyasaye bworokiwe asa abantu bose Tito ibere chakera 11 ega karukwa na Tito kichura Nyasaye asense ya bono so ina obuye bwa Nyasaye bworokiwe no gotoreka asa abantu bose igokora kunkora atanga omwanju murireria inga bono gotoreka gwatira aba bastaboko gotoreka nkora atira abalisi boko igo gwatira abantu bonse nakega bono obuya bwa Nyasaye bworokiwe no gotoreka asa abantu bose yamanya okoyoringa igo gotorokerere ikabungo keria twasomanga akero ora sense ya bono ense ya rubanire wegatuma gokomenya bona kiatanga obuyo bwa Nyasaye igo bogotorokereria erituma tonyare kwanga amangana ataria yo bwa Nyasaye yabotanga nagotomanyia nakitura nyare komenya asense ya bono so ense ya bono ne yendu chanwere ne tantaine ne ochogaine lakini ubuye bwa Nyasaye kerora mona intwe na katoa ndokorwane rogotoreka waitu bono ryo liga gateba inga bono tonyare kumenya ngakito komenya so mwanchu muri rero motere na bonta getego sabiranga ekero twa kurwanire iro gotoreka oko otoreka ngwa jeterimo manyanga buno ganrete igomanya buno ganrete gosabana kurwanira se kerengaki na keganrete kurwanira se ncho gotoreka kwao ekya twa sintori gito kirubuti bwakana kare ekero tukuburigwa rioria gwikurwanirire ogotoreka kwao ekisekerengaki na asikera rituko na asugusaba ine twangame bitu tonyare gwikero gotoreka amen amen samba yamono erese nawe ko kare go chabuya ase wiki ye sase jume na twanyigeire elingana linana kare go kwana rwandi nga kubara ndeme baso katika tiyomo sunte na kare to koligereria egente kanne rese ni kare go tugeria ande ge kare go fro ekobwatani eme baseye n'abantu baria bakiramo nabekanyire asenge njobo koreri bono kera bakiramo bagwananire bagwatanira asobo koreri bona mariko gakare odo tebinga bono tigatubari noko bara woito
n'ebikoro bitu n'enchinkwana chitu korandia gwitu erinde tumutangaze Kristo uno muburia na umugaso oyoro monene abutore mebaso eyeremeke ikuraga Kristo oyoro mugaso monene ngero rego tebanga right in a dark world ngabona uburabu ngocha bora asense ere yo musunte kero somwe tawugia wa Filipi ibere bungo 14 abonaga niyo morali Onsarigo onye tuborabu ibere agetabunikia wa Filipi ibere 14 na 15 Biblia ni yakateba ase iyo ibere 14 na 15 Biblia yateba ase verse 14 mokore amangana onsi mutali kwemuru kwemurungania na okuborania elindi munyale koba abakene abamesa kerebogeka asigati yabo mubale buna emibaso asinze. Amen. 15 kwa nareyo 16 tarason egento ekenene eresenie karo tebinga kiringa intwe abatwe ikire konyora ringane rigale nyasaye bongo mwancho matayeli tuligeretia Biblia yatebire ngantoro kana tole no komocha kurende in state yokorokana na magoso tobari uneme baso gotiase nense gokwanerwa enseye negekire no musunte ebintu byokoreka noro nigo bire byumusunte bona abatura abanyasaye twanyorira uburabu into torare to uburabu aso musunte oyo kero uburabu abalira aso musunte egera nonye mbali bara aso musunte baborore kero babororire mate umuntu gokore gintu getari buya no kone kwa nyasaye uru musunte ime aro uburabu gagutabuka igagustoka ngake aroriru akomayanga naroriru igonga azende tiri kora tiki buya igonga bantaba kubarusia aso musunte wegari tangani abatonyo uburabu bono twagareri kera twagareri bawo batamikuru aso musunte batenga nkieke gari tubarira ninganzete kero nasoira matanga kwa guri bagari okurandia kurarangeri ndenga ebikundi binde byonsi mbya guri baga ono byamu basolende byatukwana anje tigange abataye guri baganarangiria baragena bagiteruna ino baramukuta murayi no mutaba pa ba gutirina mbabuli ngono ninde kiro chokole mere muto utanyara utaya yo nere Paul angaro kwana ngabona aba twikire konyoro burabu gatubare uno mubazo wokia sense kiagera twachorirwe nyasaho tochorirwe negesakwe gechore keroso ma first Peter libere bungo kianda bonga antu negesakwe gechore abantu bamonene bana ari korari ubuye bwa nyasaye uyo turuziti aso musunte gocha aso burabu aye bonga kara turuziti aso musunte to kanyoro burabu bono twairwe chukum koraria oburabu obo otyase nense yaro kirunga is a dark world sure nekero kurigere ri mwancho matagara no murigereria amaene ense tomenya to minto morali Onsarigo igere yo musunte ebintu bigokore no igere yo musunte nakiaro kirunga the dark world kurenda ase dark world ye ime mbaroro babwato mubaso nababwato mubaso mbali banyorira ubuya bwa Kristo nabanchire kubwatana na Kristo bono nere buya toimoke abeko nyaragana nonye ne kanisa ari asto gusasima bantu mbara to gusasima nabwo turase kanisa lakini abande mbali baraso musunte pono nere buya abatubwato burabu enterende kikwararire nga nje pastor sambara akiri bugega ndabinga pastor abaye ndeke ngo siruri kibwenta ko bayiga yani to babantu to kwegerani asobokanye no buororo no bomo egero burabu obutogo kwanera bo kwanerwa iga bunyare kubalera bali baraso musunte banyore Kristo mulike mabateba ngatobe blameless igo yani nto babantu okomocha oseke moa to babantu bali faithful abantu barabegeni nabantu bananyare ko reproach obuya bwa nyasaye gochaso mumagwito abungara tawasome gitabu kya Job 1:8 osome Job 2 tukoligere runa Job ayengo monto otayenge na bibinde byonse gochaso monene monto enge blameless tabwate komoche go kulero kondo once no monto ngo mwegeno was a faithful na into abatwanya rumo baso nakitokare go kulero ande karawo soma Job 33 kianda na rato tebinga bono gwetera asubura bwo butwanyorire igera abe buyase tore kobarera asense era aso musunte enyoro bora bwo boyiga kera yabonyorire abantu bonsi bahonchoke bamuitabe Kristo kyabero monene tarate bana gwekerani ira yabu nabandi bakagitote bani sure
ni gaganyete kare merre Actually nejinga kiata. kare merre tia singe jana mona inji yar taka ni dio na zero maede onuro chara cha to boli na tole bana iga ando ngai bauji kiagera manto bonsi na ba na ninga na beko nyakana batore zaba ne ndoji twe doji tu That is it. gonga iga to ete grace period egera manta ba ike korro bura buko gwae inde na marika to te uyanga John elia to bisana sa to nganya sa ne rumo baso monene Yesu Kristo bono ntune me basemeke ye kurago mo baso yoro monene okutobaleria aguturayunga the right in a dark world ni ntwa batu amonyore Kristo tobale muno mo to kolera asoma bakorinte iyo yeli tangani kianda 24 na 24 egera to kolera oro no bakorinto Yeli tangani kianda ibunga 24 ibire kayota baiga sikianda emirongo ibire na bine timo manyetinga abo bakwamerene asoko minyoka chimbero nigo bakomyoka bonsi kulinde noyo mobuyeka konyora engelia minyoka boigo elinde moyenyore igonga ekebungeke in other words ekere geographical Sure. abantu abambonsi bakomyoka eresi lakini kero barera ini ego baemetie ngori lakini marika tebirenga engori eri noyo mogoiko yani njire noyo moko ewa egutwa bono twa maote munga nae bono romia onyore gutweri enchirende abatu anyore obora bwo bono nere toromie engori Yesu Kristo elinde toikero gutulika kero go minyokoro metie ngori na nje go myokaro metie ngori mata bantu bande gento ekogera kero na kaminyokire kero na ngai skuru na kaminyokire bantu bande go twa gaferire kiagere go kwari kurigereria opponent uno ko murigereria etiro chire Yes. osa bande twalichani go kwa gunsari go ngaso bo Kristo na baro na oborigo na bigo nyare kana nga ngolichani gole irichani gumbiro oro muntu lichani gu oyo minjo tige kanisa kera tigire kanisa igo ikere irengori tanyi igo na kitu ate bunga bono tuminyoke na Paulo ate abakorinte yeri tangani kianda 24 soma 27 abu 27 ase yeri tangani ni kianda 27 akonje tangani kianda emirongo ibire na bitano na bibere Biblia egoteba gumonchumo ligereria asi kianda emirongo ibire na bitano ibere Biblia egoteba 27 9:27 Kurende nigo Semba elinde kunara wangwa igonga abantu bande igotokuri mebere yetu buno bosomba egere litwarangire abange bakiraze Kristo ntoja kwangwa igonga encherende kitokorandia ri abande banyorobora bwogoiga na indu tiato bo maintain egere ntoja gosiro madra be kunyare kanu morandi urandiri umuntu atorikande yuratoji kyagero kumurandiri genteke kyamokonya ayo manyero gukiranigira agokonya no gakonyora umuntu agotanga korunango ngogote bito korunango kora igona kieke baura batanga litangani ayo manyene gukurandiria abandi ujo gutulika naye goikoba asira ini ya bagutulika amen to gukurandia maji gukunyechaga igongo kurangiria abantu nganyo njumanyore Yesu ko bagukurigereria Yesu gukurangiria amanyene tumugwati Yes. batanga bono nyetara gokonya ntwe kyo gotokonya golitanga nikitokurandia na intu tiato bamo babo aswali waje gutulika na liturabo mubaso asoko barasense ereyo musunte In other words, umusunte ekarororo umugase karogocha igoko barabu ya mono. After all, mugaso yani esunte ke nkabara mugaso ta koraki to kobara, and that's why Jesus did what came. Egera tunyara ko batawa kole kweren. So our daily choices. Ogo joro go itu wakera lituko na bogo ko nyara ko ba ko kinga nturamo na Yesu sini go tolema minja ya Yesu. So all that we need to do bono nkelinga ni go tutakire to change from within. To change kurume egara tunyara ko bara gujisi ko egara tunyara ko bata ko basinjere kabire yo bono rio na be ko nyara ko ba ya ko boronge. And now Paul iga ko nyara ko ba tawanga a living sacrifice ekingwanso ke kole tek keremoy na ga actually Paulo ni ga renge ko atayari ntwata yotenga Judaism again Paul ni ga ali tayari anyara ko baga gukwa even if it means
serving what Christ rega kunyara kwa gomokorero monene na ba kurekananga na baga na bana nugo kwa as long as anyara kwa baga serve the Lord, because after all he belong to the Lord. So iga kunyara kwa compare ogo kukorigo gose une kingwanzo kere kironge guchiase Nyasaye. It indicates about complete surrender. Gose toto surrender. Look at Mary Magdalene. Iga nyalta ko ga korwa a very living sacrifice. Kara ko nyara ko ga ko enda na mafuta ali ago ko Jesus yeri go riri nene. Actually abange go bago tine na ga bago complain. Yes, bago complain lakini andi Yesu barigere eri oranga ama no yo mugaso yo kwadreki o barire o bate nindo che birengere ribeino amangana ya mabata yanga bataka go sekanga na ba konywa they are there for your life lakini oye kia kwadire kale baja get kale baja get bago jara ko baga bakore kured. So poro niga ko nyara ko baga kurigiria senjere kabire many could see it as a west, lakini in Jesus egera kuerure gose kwa vere ke ngwaza kujia se Kristo, it is not a west, just like Mary Magdalene, it was not a west, because he was preparing Jesus for anointment and subsequent kuerua. So that was an act of worship. Tima tinga intweke ngwanzo geto ngere kiege to kanyara kabata okora gose asoko kole kwenda asoko nyara kabago to kuerua senjire kabire. So abegeni na barabuntu konyara kabato to korangeli wega nyara kabato korua living sacrifices. Look at the apostles. That time nigo kubanga nyara kabago and house to house banyara kabago kurandirania banyara kabago kora ayare amaronge. So we are also called upon kunyara kabato koba a living sacrifice. Tuwe magimaito goja Kristo rituko asiritu rituko tuwa magimaito goja Nyasaye rituko asirituko, because by so doing egera tuma tenga nigo tura Kristo bono eke ngwaso geto nigo go nyara kabagego ge wanchiranwa nigo go nyara kaba ge kora ge kobe keronki. We have to do this when we start the scripture. Egera to nyara kabato go soma mariko. And this actually keeps on reminding us we should be grounded on the Bible and be focused on mission. Because by so doing, one on about living sacrifice. And through worship, taking a nigira samangana o kaiga, like in Kobere as eviko, evikorwa, involve a unit of purpose, na biko nyara kaba bikoleta that purpose. One okuruga wonki turanyara kabata to kora. We need to worship our God because He is the God, He is the light. Actually, God is the light, and from there, we have that value. If you focus aside, then you are bound to do what? To fail. Look at Peter. Peter igakonyara kabaga kumuhari gania dihatanga kai uri Kristo guru gari akanyara kabaga utambuka gutara mema ya maji lakini andi in between agajya keba kemwanya abantu bokamoso azari na anda tena kai inte lakini moroje munanguta aganza goligireri. So he had to do what? To sink. So let us be focused on Christ. Ekegera kerato focused on Christ na ruranya kabaga gotubu gotubuga. There is one thing nyasago nyara kabaga gotuboria today. Let us have complete surrender with Jasad, and by so doing will be living sacrifices. Pastor Geoffrey. Thank you. Tunataka kurabek. Kefunga kita kenengo na kateba kire yento blameless. Mutali na kemo again. Unaki untaka batali na kemo. Aba Efesa yemo kefunga yakana. Efesa yemo kefunga yakana. Biblia egobeka byasi gitabo ky'Abefeso eyemo ekifungo ne gyakane mariko agoteba asinchira bene buna atochorete asere litangani ensi tarabe kwa boroso ilindi tobe abachenu tutali na komo cha sobosubwaye, yani igonga omonene tata chorete igoro ntutwe omaeta montonaro kinete igoro oenene lakini watenga Nyasaye igato choreta ase, yani agata chora ase Kristo kuima ase Kristo kerata chorete litanga nitoba bachenu
So igoko na keroko botari no komocha oikobo mochen. You have to be We honest. kebe ko komite bere Kristo bona danga anje namya ni nganjire kenyoro tindi ko chikanisa yaro lakini bintongo kole kenyoro ni nganje. Inganchira. Adanga I'm blameless. Tanto kenyoro ba complain kero konta kule inje ngurusa anduki. So iunga Yani nimba nyirenga I have to take this back. kono na yani ndeko mona wenga ajira mwe. But to be blameless we kali tangani to baba chenu. Ko baba chenu we kato itabe Kristo atokene. Yes. Ibi bitu twangama asare atuabere eli tugwenera asubusuwaye. Iunga talibona atachora iga atachora tekare. Jagra ekero the plan of redemption nyasa yako yebe katara tonga mwanya bantu. Ako be kama pen. Iga atachorete ense tara be kugendoki. Orosos. So ekera atachorete igo atachorete mwanya tutara atok. Onsarigo minto ga atachorete tutara iburu. Atara otra manya ko sino choko ko. Lakini nyasaye na manya tenga there will be a man who chokoro Onsarigo na na the long last na agwe na ile ni mobali na ile mo gotore. Ayutali mangana go mangano monene weka ko na sera maya moisan. Awa tebanga na ko manyete ni motara roswa Azene yanyoko. Igo. So that is it na nyasaye iga lakini ko tochora kwa tara go chora elinda ko be ko nyutinde bakorosi Na to etimere mutako na ko. ko be to na Guzi aba ijira mangana ko bigi to umwe bisako. igo. So igo ko baba no blameless elinda nganto bana ko moch we katonje bana tingana boy ibori go sai ko ndo mwanchu muri rero matagara tori ko ngi akini kale boy aya bunore igo totarage no nyeni iziko nyumba mwagabu umukungo iyo leta waso mosacho iyo pareta nyumba na kwege ne tenge mbwa mbuye tongira ne. So there must be a proven character. Yani we kige ndaka ga proven ngaki Onsarigo mi motika ikaranze ga na bako linde binte bakangira. Oh yes. That is why umusacho koro ku Paulo iga ko prove a character yo monto na indorema. Abantu mbare babiri ekero Paulo ko bakwanera naboko feeling ekene negene to montago toma ekerago kwanero mumura okoro kwa Nesmas wochi ase Philemon akamotebinga yani Philemon gago saria bakuiba osari bintu kuru Philemon Onesmas yago tamakuruo lakini gako nyora Paulo ora asechera Paulo gakori kari huko kurwa akorikira Philemon akamotebinga omosacho yo natomire inyora ngantu akabera asaba koreri eri maetu saliri lakini goko mwarigani ombinga ninchokore nduki Okwarigani. okamotebinga kene ochenchirie mbwa tali arori olengi. So ako saba mabera kwa niaba ya Onesmus mine nginga igonare shwango muntu onwanya komotoma embwe yake no kore nduki ochenchiri. So ekero montago we ako gotoma ekero montago kali baka karaboli embwa yao na yigene tenga mbuyiri ekera kwanda Timotheo yako mukwano roremet okomotebinga maene mbuyero ninde nekene ngambuyo ekitabu kya aba Filipi ibere 19 otire mugabo gashina 3 ibere 19 goika wikemena bibere na bitoto asi 19 wa Filipi ya kabere Timotheo na Epafrodito. Kurende anaseme ile aisomo nene Yesu gutuma Timotheo achiche bwango asemure ilinde nche ndamiwe kunda amanyabuna mure na kitindi na muntu nde oli no moyo oyomo na nche oyo uranyale guchandikira chinginchu chaino ikiagera bonsi ni go bakurya ebintu byaba banyene kuzatali bya kufu kurinde mumanyete Timotheo na okomokorera asayo yako baeresa yani Paulo gakwera actually akurura Timotheo borori akumurura borori ko ni yaba danga nimanyete ngatimu atimuntu urakora moyo yema mona nja semberemo okorire mirimo nabasacha abanga owetiri nabakoreriase lakini adanga timbi na muntu oyo urabe no moyo mu bokore mirimo nayi agadabanga igago kore mirimo buno mwana akore mirimo nayi yani aremete ko mutoma umate no nyene family nto bwatabana omwana waro mete otarebe ko siringi 200 akabe kuchikiumbi igago genda aburirani so ino no manyeta bantora arame gotoma mwana otabanga oyere
by the way na chaka nyanga nyine family omwe naro abwato mwana getara abakerifu 100 ngagacha ama etengo yokaga jire no nyamuntu tayora amanye so yani ale metenga this is the person in that trust so ase na sobokoreri Paulo na bwato ya trust Epafrodito na Timotheo ikakonya Timotheo ko matebinga oyo nimanye timbwa timonto ore chandire chingenzo chero so abande mbara atanga abande bakwirigiri ibintu byabo nama etengo mundara atoma ko ngari bakamagaje abeze kuburi ndati abayikuri nama etengo mondago atomoremera Timotheo nero moremera Timotheo yago kwanira embwe Paulo bada ko matebya seketabu ya Timotheo ya kabere eyemo ikifungo kya gatano akamutenga na manyire embwe tari nza kwa Yerusi Timotheo ya kabere moishan ekero monchu muligerio kuligeria asi ya kabere mo 15 lakini moishan akamutenga embwe igero tesenyo gokororo isi amana nyoko yani igotari ngaga akomwanja bose ne kyaga nama etasaruwe abatabase Timotheo iyo lirubali ya kabere mo isana Biblia ninyi nyolete na nche ninde no maene nga naye no kubwata amina yani gako matebye kyaga namanyete nga omwana oyo nimanyete ngo kwege no kutari kwa ogo orote nyokoro ishira kwa bwat mesete kurwa sigete you are reflecting somebody's light. Yes, it is not your light nesenge engineering no itabete borabo boria na kubwatana na Kristo na akarema kwaremire bakoremire mamo na inji nimanyete no ayo wadanga na inji bono nimanyete ngo nakorete ndikike nore nakoro nakiye kogera ko mutoma ojasa aba Filipi okubatebinga na amanyire ngo muntu ndabatomera abakoye muntu ndatumeri ndakoremere mamo na inwe norebe chandire odatika Timotheo nero nabatomere nakite tekobori karongo chukorera ndi ngere more ayo motegere no morigere aye korengana bwa sore muntu nareme agotigere nangire sadaka ye kanisa na enchire ndili boli bataire ndikabakanye kuwebo aye nobe buna Timotheo abantu bakuri urobora limwe asike nyoro nimanye tenga obwe ko tali kweganilia ya manyene no molizi otuli yomene gekora no na abantu ko na asimira ya matangali muna ali bantu bakacharoti yabo muchemani kora abantu bako imurungani uyaya igobona tarati ko ryo sto kipanga teteke nyala bare ndenda ko bantu batero uyaya ari yondo mo insamba munateba samba gura arapiga ndagira kara igonki giara wikatobe na Timotheo yes na kwa Timotheo urabubo digatukuru atalibwa ito mulisi Paulo akumuru igona into abantu mbale belitanga ntuwenta kwegya omusingi nole samu abera nyaraka na seka nisore mulisi na bekonyo no basta ali seka nisa zitule umugaga bwikanisa na alingo umubasta na alingo okoleta mangana maya na intuturi igia ali akototuri uruwaboroli ngana ya kuiga tulinga nisa nisa toko nyira wabe lijamata ero aoketu saya ya bakore kanisa ya so igen ndako ngokingeri ngaki igo yundu ka garu sibora kwa Selois moro jera kin na Timotheo nere mo mocho no ko wato wa yundu igo pora kunyanga no bwarois yundu ka rete nayo kale lakini mwana yanteke gira face first trend aso mulisia rero iga abange bayito nigo tubwatu burabugite obombwagete tu aruseti ashokoro naba magukuru butali bwa Kristo bo tasonyo mbayo mwana omongina getaringe gose no marogi nayo kirie ndali no bugenda tutara nero ayo omugaga nali zukuru yabo uri ngumunyabitinu mutindi sana rucha ndaba sukichindemero bono naye na boro mu Kristo lakini akambuka lino bwa na wewe to yandako tengo era wewe to sokoro yae umuntu harukarwanise ibaire agayita abantu sana esokoro ayuko ibuli tu kayu bona hena bura umuntu umutindi ogita abantu sana embuye nero Paulo abatera bono tukuru uruboroli nje ituko ndiyo abantu bayo tenga bono Onsarigo nero nduje na ase njimbu lyabwate ne yasoko lakini algo twale yasoko yanu ulenge no burabu na batukuru uruboroli
amina bono mulie na kole boli mbwa kiyo bwate amanetega nembwa ndio bwate actually nere proven is it a proven character? Yes, actually unabona iga Timot Paulo ga kumareta asimbweye ikiagera na bamanyete. Remember when Paul is doing all these things igari meje no you are going to trust ogonyara kwa kumuikeria binte regardless of the challenge ogonyara kwa ga gwetera in Timotheo. So through whatever difficult circumstances are going kunyara kwa gwetera ni gari kunyara kwa ga go proof na ndakarekana nga no muntu uri humble na no muntu uri patient mana baba mereria no bokanyeku na baro na buga enga asegatia. So in this case we go some challenges injiri chigo cha past ga ka ba chigo correct chigo to discipline. So Timothy was also disciplined in this. So he had to go through this and he became a proven what character. Akanyara ko baga goisanika bone karanyare ko baga goisanika bono these characters nigo chikomareta close to Christ. And when he is now close to Christ, and when he is with Christ, he is now able to shine because we are being reminded nganyara ko baga shine. Nabo bono Paulo akonyara ko baga usingo out ngabantu mbale ba very proven of their character. Oyo monero yogoro kunga Timotheo. And another one very proven na ande no yo mugoro kunga Epaphroditus. Nere ni ga kunyara ko baga ko kurende because of the family ties. Now he got very faithful in serving. Na gege twabe kaga ngambale bale bege barabara begeno. So kuruga bono Paulo akunyara ko baga ko murkanga brother. Ekera nama nyetenga in his spiritual service he is now a brother in Christ. That is it. I came to realize abang gakianya ko karpo yasagwa abalisi baitumbale kanisa na barayibi kanisa kirasi omuntu ale wose na America wose Saudia aigene tenga ngweteria so molisio tulie sadaka ya nene chitaisi njike kanisa omuntu tomasiringi 10,000 otabi molisio tulie kora yondo ki nduere gago ma to muntu lie sadaka kyagara oritai ya kwa wisiti which is a challenge igonga iwe kara kititira proven they are there ba ko lichi besa mo bone buenero yarenge go proof ba oyoiganga igari faithful kyagara in service ya bakora ngwekenya igonga igoika obe proven yandre mo na ande iso imasafelo socha almost gari owene no kunyara kabaga go face hardship no nya danger neba yani ngekere michanderor ere is ready to spread the gospel ekiagera diga kunyara kabaga go yira na ando yo nere wone gutumeka ekere Paul in prison. Remember umuntu ko yo mino kare maria umuntu narogo tumunga moireta endagera. So he could also deliver the meals to prison onyara kabaga go financial support egera Paul anyara kabaga get the daily needs. So such men they should be treated with esteem. Wanyara kabaga go riginga na maene these are the men who could risk their life in serving the God. Egera bago nyara kabaga go risk one even in weaknesses rega better committed in serving God's work. Igare yani ge rueta so kolem emiro meyega wono Paulo na ge kora kunyara kabaga to tebinga abante kabiraya abaiga banyara kabaga ba treated na hande banya papi kwa monomo ko na maskani. So true Christian osaba Kristo babene asabono iga mbali ba kunyara kabaga go sacrifice banyara kabaga kora service to the rest in and out of the season because it roko nyoranga jizi samboza kamzase zinjire ko koraki injire kwa lao abange bakoraki batama. Just look at Peter before he even changed. Egere yesa ko irugari achi kubambwa igago ikaga igoma yakoba tested igane nyaro ko bolinga rakini ekana nkurigire ndo joro ya ndoro na boro gor wa Kristo oyo koma yakwego sote ya nchibori nje ya yankwando jobori because he has faced what danger. So he could fear oranga lakini oyo he could just face it whichever risk was there. He could just move on onyara kabaga koraki ga koba asenjire yu kabire. So he followed the example of serving the Lord ekara kunyara kabaga kore kurende ga go serve. So we should move out of our comfort zone. Nakiko tunyara kabaga to move out of our comfort zone ekara tunyara kabaga kore mirum na bego kayabe mekongu lakini ekara mekongu na ande dirigo bono na liuta kero shine ekara within that vicinity ngatunyara kabaga ko beka asenye njire kabire. By so doing we would have followed Christ is a example.
Pastor Samba. Bia wono. Dingana ndirabo point njira bibere ntaite kubeka. Chibeke. Karengo soma se kitabu gya 17. Asoma 10 Paulo mbakwanira abuna Sira. Paulo na Sira kibara secero. Bagatera, bagasaba, bakibiyita bikayigoka, kinyororo basibire kigasibuka, bakarwa mali, none n'abasigari batamaye tibuna basogete. Sure. Nakere baruororo, mugano itugiye dikorera. Bakaumira n'abasaja gete babiri. Basaja umbasigete sana abantu marinzi gete se kitabu gokora bakuruko baperoya. Baperoya barabwindo bale kongoki go bale gutukatuka mariko. Yes. I like these people. Amunanga nyonye so 10 na 17 na 11. 17 10 na 11. Ase tabu gyo gokora 17 ibungu 10 na 11. Kana nirwo kwanirira unga nditunya kuyurera ngabara abatuki bamaliko. Robara abatuki bamaliko. Paperoya. Yani n'abantu banjete to endo kikwama tabire gento tari kopinga. Abago itaba okay no lakini wenda kugetuka. Wenda kugetuka ngigento keliba nonzarigate wana bukiri. Igonga kivungu kwa masome tari kugitigera. Soma irenga. Soma chagere 10 Asem. Ase 17. 17 na 10 Igitabu nigiyokora kwa batomwa 15 birege sieli tujakire 10. Ekara Paulo abaganyite alia Aten akarabuna umuchulia oichire neme wekano yogusasimwa akayiwa bobe asomoika oye 17 nabo asisi nago yagakwana n'abayahudi n'abantu abamuyiro gitinya sai nakera litugo ase chiro nabalya abale go charoro ngende 17 inero lyoso eyu 17 nachakira soma 10 eliobwango asobo tukobolya abaminto bagatuma Paulo na Sira kucheberoya kuba igiraro abayahudi amaliko keratuko elinde barore bose amangana ayo nabo ali igonga elio prove character ave prove ninga ne ekene wikobo muntu number 1 otegerera sure kere gwategereire step ya kabere wikobo muntu gutuka omanyenge bamangana abana abantu abari gukwana na ekene igonga inere njera turagache character yito egere reflect bono borabu boiga kwenya sai egere kare tu reflectiri omongi na waiti agoteba testimonies the judge volume 5 page 334 comment nena abuna takanso page point ejibere igonga abantu abatuanyora baperoya abari gutukatuka mariko abatesalonika bono ere ni waiti nere gago support ng'abantu aba wetira samanga nabo yuko response yabo kwera nelikuabo igo bare kwera with a gentle answer sure enkanyaku go bare kwera Ngunga humility. gentle answer to anyo somete gonga abantu number 1 bare ko respond bakanyegete no bokanyeku number 2 n'abantu baenge nebikorwa via kindness yubororo ibintu bya kabera ni wajya gatatu nga wetrase evidence ningi tugusinga gitora evidence wetrase oborolia elinde omoikonya sae okanyara koba okomenya azingoro cyabo ime nabare ni wajya gatabango turu kwirana liweito asobwororo toba abantu turabakanyeku elinde omoikonya sae onyara koba okomenya azingoro cyito egere to reflect go number 1 toba borora so gotegerera kere tu abera borora so gotegerera elinde bono the spirit of God omoikoyo kero so ire merito otorae aso gokora amangana aya asenjera omonena aganeti elinde borabugo we reflect go chiesa abandi kiagera twarori examples abandaba mu borabu mburi go chabosaigo wegeto kenga onyumulisi otwori kore mborono munoleka na boranyoenga oborabugo basena kwa buruse tiku that is true abego nya gochage channel yi nae umwana oraro okuwete nere ga okina umwana ya mu kwenda igonga igobonya ku reflect kwenda una pastor Geoffrey yabeka
nenyarekane obarabu ondero asili owae yani ta reflect kura somo ngonyarekanere akinataka kyagera for example ngora te obunanje njoma ete obwana gombori gidinje buye oyaze babi because my dad ganywa bakagakwa okonywa my mom gachaka kujikanisa chuzi so igona kwa beto brabu ojaze bari chaka ona chama mamene wachaka brabu ojaze bari that is great na yeto chagetia iweka it is Christ in you Kristo bwana mwana to brabu bwana ndinu se dia se oisi na se yunuke ayo go directly from Christ na wewe nyaka no monda wote fero bubueka akobo chaka kiagara onyolire Yesu bono kara monyolire bono brabu na bo chakire bono mwana oyo omo akugu bono bogenderere go sure liboli na oligocha Pastor Geoffrey Otieno na kuwa nabya sana otebanga umubashoyo tugukwanira asita bugilikia Matthew 5:14 you are the light of the world inunu mubasho bwensi na Otieno teabyanga lende umuntu natongie taya anyimumeke kimumekero yai igote rashai bono eliero kare bukanyi bikaze kweleka lakini umuntu onde naralia ulindigirete erote bire bono njono tie na ate batingo tongita yanyebeka sikimekero igoro yani yimumekense bono nchikana anyuru burabu nje no Kristo tigangenda asaba ntaba kolia mabe tobe nabarabuo tokole bintu nabuga eligere bandole ni balete bache ine ayebono gwabeiro mubashu ubu amatebuwa guna bali bo musuntenga kibuwende koba ine libo samba inu murandi yo kwabeiro mubashu Kristo jireme yawo bono lendinga gibono uburabu obuwa obokoba gati no musunte na tuanyoro musunte mbara obo musunte ijibweli Betero yeli tanga ni njoze kugwana tena zibiri na bonga nyinganje tizana kerugwira na zibiri abaswanya oli ruburabu ngito wenda bakora betero yeli tanga ni isato ibungo bya 15 yeli tanga ni isato 15 egoteba yiga bana tebe tigomo nene Kristo ajeneke azingi ngoro cheine utambe mobe ange kuyiraneri kira umuntu uyo gwabolia mangana ogosemerwa okurimya ino kuri abato denga tuanyoro ruburabu muntu nabara change okoboli bona abo winterrogating abantu bo Kristo uwao ngakiboro chako moeresa Biblia atebire ngatobe abangaini asokura ni wedra asogororo no koiruka egere that character ebe proven momente betero yeli tanga ni bere 21 betero yeli tanga ni bere 21 iko ninje bono ntorangei ke ntuarangiritiwe ne kitu atigirito kono no togotebwa kale goteba igo mwanju mulili asebi nande betero yue yeli tanga ni bere 21 egoteba igo asayo naro mwarangiritiwe igyagara Kristo nere ni gachandetwe asenginche ino obatigeire okiorokererio elinde mubwati chimbaratiro chiaye igekera kwanyoro burabu koikuba chimbaratiro changu cha Kristo Yesu kuba chimbaratiro chae no yo tumoseme kaliji tarama igo koikobo mukanyeko ekera kwanyoro burabu bokobara wamate bwa una bali batali asamaya woikokore bintu elinde bakorana amaene matero nyene kenyoro montaga ndekalia no nyene nchibunande iga au mero morebi okonywa mubolinga ngaki maete basto tieno moina igara mware bya matinga ngonya onya ba Kristo baro yoli nyare bosa matinga orori oyo kwagori oli gar mubasta singa bande bako wikembo yawe embo yao oikero rekane bwa mate bwa una bali bare isiko ebo beke buya elinde kero kuriyo toko gendo bwekana ba tonyora se baikara nsiro murayi bwe kenyoro abantu bara barayoro
bakora gosira matanga bale baraibe kiombe naye nori muno murisi oturi ko bagwake sabu ngatora beka kiri gusana sana nsemo tora ari tumayo chikubagira abande naye waita bakwa mwaraje bono kiburabu mbuyo ko orokiri asabanta bamuri ndeje ndiora ba lakini akoko tenda buya uno manyino burabu na bali bakaranga nducho murisi kara abo Kristo mane mboro muri lione libuli eliga mwaliya nilibia kakwanyo yuru burabu lakini ko Paulo na ande ngo semera aba ebeso isano na ibe atyo tiye no mede wazo mutagonzo meratiwe kiye ke bono toko kore ntu abatu anyo rubura na ndu nyora abatu anyo rubura buma yetenga kiya muni tu alinga musunte kabisa yako ko nyo rubura iko kwaro to musunte nga tu arangere tu na Paulo manyeno mede alinga musunte ga kiye liri ali sawu bono irenga isano na ibe asayo osanga na barabuo timo sanga na barabuo naki kale nigo mwarengo mosunte kale nigo ntutu anyeru bara utu ngo mosunte kolende mwabairo mobaso asomonene twabiro basiso monene bogendere buna abana bo mobaso ege dogere gawo genene samba no murizi otuli tito sanga you know eketi to be open ketukwa no burabu bwiko onye kwanye burabu abantu abakwara selese diga ebichiri ketukunyira na tuyirigeri ebabwata ine bali barabo burabu bwoko ndo babwata mo iliva no uri muntu ndeta yogati oro musunde bona hayi mugwata ine nere nugo tikakubwata nugo musunde ko oro burabu otobe ngase nchuku abale bono kandera abale kuita so timo sanga complete. In other words, Geoffrey na koyora Isaiah 60 verse 1 and 2 Isaiah 60 verse 1 and 2 that will lead us na mangana yuwa igongo tokara zitabu kya baresi yitwazoma isano 14 actually yansoma isano 14 nsome yago ego teba iga asa imoka ovare mubaso ochire naho bonene bwo monene bakobare raro musunte no tubense naho musunte kerima no tuba abantu bebisako kore ndaye omonene nako murekire naho bonene bwaye mbororekane iguro yawo amen and that's what we are being exactly for. Actually, abantu bebisako banguswe no mubaso igo nabaruoti mbacha banguswe na masase akobara korwasore yes igo inamba wadi sina molisi kwa rekere This is nawisha na wate wa o etukuba musa kali bara no baba no otieno tamenda yes beka omurigeri no motegera libararia yes nabo bakumete bagatanga bakane bono bari barapinyori twetangi ndure yapo kuturika zonde kitoko manyu manchu muringa ki okusanga tikakoteba ngase ngina nyori wala bunganga nda sabale batonyu nabwo ndamanya nganje na nyorto wala bunonye nacha konyu nabwo na kiye kitoko kandi nguko sanga to sanga buna kenata banga mo sanga na baraibe kenyoro bari bakwiba kibesa nayo tagetuibe ayakabense me tanga na makoraria erinde nabo gusanga nabo sokoro kasanga lakini to pore bintu biba korokoro kugusanga kuri ukari nga to sanga n'abantu bari ngotora kandi ngo kumumira para to mukwani ngo atore getera taratore no gotiga bakora ke ya ko manje muri rero yanga ki tabaisa ka tebanga Onsarigo bate biringa basta bona bate banga nto baisa ko ni pi abakora mabe eti kwani mare abuno twali joko yani na tawazi the one who stands nearest to Christ oyo tena mon angena Kristo will be he who on earth has drunk most deeply of the Spirit. Ni gera to kenga no rio nyalde ko baga kunywa mono asenseye aso moika in the spirit of his self-sacrificing love aso ko nyara ko baga kurwa so bwanjani wae wabe wikebo yonyure that is statement na yonga wikebo monto nyure kima so moika na bwirure aso bwanjani yo kanene asenga chabana
which means actually akare ko nyara ko nanga wale basoma bakolinde yeri tangani kumenesa de Ekero morisi yako na utabakia ekara ndra to nyara ko ba ko ibeka as we read that ekere ge sunde ko nyaka ba mono maite ge sunde ko nyaranga giachire kiaritire to idore turi Exactly. Binge kabire wa abantu banya saa ni go tutugane iri to nyara ko batugo kina mo brighter era nyara ko batako mesera aba abande by so doing na bange bako nyara ko bago tuligereria banyara ko bako ra ekere nga omo burapu. Yes, so much Ile ngwate abakolinde yeri tangani kumenesa to inye Biblia batebase yiri tangani 13 ubwanche nini go bokoremereria nandi ngo bokoba nubuororo ubwanche ntibuli koba nelibero tibuli koyenena tibuli wetogia kumena isano tibo komocha koba no busika tibo kuligia yale sacrificing rough ekire Geoffrey yakwana ko muntu yabe ngunyure wetraso muika unyasa onyonsigu elinda makorokia okwero kwa wetraso bwanjani oreta abantaba banyorubura bugo yani in other words ekere ge sunde kirima na dine chingena ngeni chiko nyara ko chigo koraki chigo shine so in the night So shine as the star. The more the dark the night is, The more the stars. Chigo nyara ko chigo koraki chigo shine. So montamos aquí a todos mubaso, todo como yo no que tú story. But when the night comes, semozunde aoki, onjang amano ngori oturi muleki, omontori muleki. Actually, you look at the life of Daniel. Daniel yakara ko nyara ko baga go temo, ega go temo me yegesu, but he never sinned in any way. Ego instead ya nyara ko baga go shine. So wherever you are, just shine. Ega go nyara go shine, then even the king will say, whoever your Daniel go nyara ko baga go sasima, is the right God to be done what? To be worshipped. Exactly. Hekero toganda tumu nchimulirili amagara maya sana eleseni baidendo chegendre koba ya enyansu nande ekirage ekatugunya kunyirigiria eleseni amangano nsindo chalingi aye kira sigintekemo kobara Somozunde. Kokwatuli kwa badai na ayo sanga naitu katogenda kuigira gaiga weta sina mba iyo studio gaunga anki kuigira gose leseni yekero kudunya weka iga nimeteba libanche tego sango chagele leseni bono muigura magana getega iga andakura kandi komanyana commentera kulinde unatwara lile gocha leseni yagenda koleta mangana alia otukulera ngati to sanga na umusunte kulinde Tobare. tumuse umusunte goja asetul uburabu bwaitu bw'omuse abantu kuri asomusunte baso asobora. In other words, what we do, let us be brave as David. Yes. David ekara ko ja ko over Philistine Goliath ko jara ko ba ko pachecheria actually ga ko gecho akubuli ga ningoyo ga kyo kora meli etaria jasa ya nyasa let me try and do what abange bali gire baranga Yani akole to borabu Somozunde. akole to borabu Aba Israeli ko batwe charte tenga ejaya ngiye busi nya kibono I will let me face this ya mutume kese ngenjo borabu limbe obaretro borabu. Yes. Omanya gosoka otebanga no nyare bolt ne roru example kya nga inchekera na lengo giresi gari aga sibanga ajitari ngatabora na gochari aga pe aga gaja kakoraki ngatabora who is this now kero ria kama tebinga ya kero ya kini go mushoyo igoro chenjine sisugo jana kaba kwatu chaga on ya bigo kama tebinga ya wachi ne meyina byonsi lakini njina go jisiga asiri etalia nyasaye oigwa chairi bwa Abaisiraeli so na ma to boru ya subukuru agako reflect directly no nyango korango kora to manya ninji actually it's not me who is doing this, it is Christ who is doing these things. So in other words, Satan will always attack you. Satan na bako nyara kwa correct kago chiche lakini nyasaye na roro ekigira nyasaye na roro muguire we so will continue shining as stars if only we rely on our God. And actually kind of it's like lesson ya contract so next we'll be looking at confident only in Christ. Now confidence only in Christ. Onsarigo, you can give room for comment. Na ekero mwanchumo lili ndo chabange bali kire ntaso mujumbe gwetase number 0741 583 yani enoti sano ibere inye yamo isano na isano nebere isano na isato nabakurwa umuchango wose asinchire yo commentera leseni kikoiguraye bono mambia iguru yo gutara nakuba una abana b'emibaso nabo igwasina mbende 072644
7 yani inoti 5 inye isano na ibere isetu isano nemo isano nibere twangibirengeli byago ayibona mambia inkikiri kwa egeire joeri mogere kurwa lianaga ali akaeli otandiko ndani na gokiri sana selesena ayo ndege igago tabanga nigakuru kunga Robert Nyosi agotabanga tendara raga Italia agotabanga Robert Nyausi kurwa Keumbu nwale amana into ya sinchira ya bene kigma ngara kubulisi michiru gaigabiri satobona mambia weta namba ya studio inki ayoro chekwagira aselesene emambia bono. Good morning Getembe. Hello. Yes, karibu sana. Onsarigo Bwakire buyati ni chebweka tuna barandi gaiba. Naga nanje commentinga ekara tuabeira bomu atilimpaka kulmagina. Oh yes, karibu sana baka. Naga ni commentinga tuabeira bomu gaso. Aha. Ekara tuabeira bomu gaso intwe nga kitoko barira abande egekogera. Iga ase ndatomenyete kitankiro. Yes. Kiro yenderera ya Jumapili, yenderera ya Jumamosi. Pues tuanyo rumbo gaso. Nga kitoko barira ni na abande egekogera ekero gosoma baebete inye. Naga nonyo somere egere tumaiko comment igoro yo gwanchani obunga ya kitoko barira nieme gaso bali bande na baleka pressing kiss ko kwan Mbakando mwango mono Kiraigo ekatu asomire kwendesho itafauti kibere yabanta babere egekogera omuntu oyo Saturday yagusaba oyo Sunday yagusaba itafauti kibere yabanta babere ngekora baitayi inelibori kwabo nturene. Biamono sana, asante sana kwa ntole libori ya sana. Na andiri asibi bilangu kwa ntole. Asante. Na bodi dia Mbaka biamono sana libori ya kwa ntole asicho komento kuya nando boliri. Otebere nga buna bono omubiroro Kristo yomo nyasaye yomo kiende uwata nego kobera. Iba tiso yonsi neyemo nabagoteba kulende ase Biblia nkoro kire byanga nebo mwirukoro yomo ukwege na kurokomo ugwata na kankura so usasima actually ndongere go jikiaru nga self nera koleta mangana Kora sebanga bane bakweganiria yara yao. yes obonje ondo feeling I'm better off than the other, and once you do that you don't magnify Christ, then differences are bound to come. We justify. Yani na sengencho nga oko bageka na sengencho ye okogani wakera yomo akweganiria ayari mehae ekereganirie omeka maete ebibire ne osoma na komo lakini understanding ne about no na enchera amontara kore exegesis kieke bungo keria asoma igere tabauti na bera betebe yamo masi weekending waka amororirawo. Getembe Television and Radio. Hello. Okay. Yes, Masi. Wakiro mwasi ako wamo molisi otuwe Geoffrey basta nara kubana. Noarega. Sanobaraiga. Akiri yamana senga ucheyere seningi ya gete ngiya yo kumya bana ba patengore gukune kambori ko maene. Toko ko bakristo bare ro bana ntoliga iganare ko boliga basta. Kana ku paura ringi korora yani yana ba korinto gosaba kiriki bago karabu ukune kamba ko gendo utikome changa bantaba babeire burundu taribina bago taraiga pero basta karo to ko ete murutu anyara bana baita bamura baita na baita ko baumira meta tegete kundi bago kore bituli uku tango koraturi kende guseba no goto go ita twarigere twata babina be twata ndo guchimoino ibori ya kabiri
kero tugwetogia yo manene atokoreire tugwenere tugwetogi physically go tugwenere tugwetogi spiritual. Biamo masi. Asante sana. Thank you. Muchimulirire byomono sana. Mabuli akatonya kwira nducha bangi wakabali kolende abatura tukuranya ire nili usenda bugulia moyoka bugulia yoto ira ni ambo Getembe halo Getembe halo Getembe karibu ayo Montoyeso Yenale kuboya abarumi yako mafotini gajango yango mere fotini kubuno abarumi 14 alafu naende bajango boya ekero no mokore ese di mokore ga kiria buye bakonto ya ne ibola kiria garengo la de kumbanyi mo como que uno tiene que no ga mokore Wanda Kibungo kimwasoma nirenga ya itacha point ya wate ngaponywe kibunge kingire kitege tigo kebubu ya ndake agaga tebangekera toko mwerese kurwe TV ine ozeredo igako igubuya Mungu jibata manyo wa taiko igubuya mo ikatigo mukune elindaga ndako igubuya onsi ni asamo konye mbakana bole tidi boli wigatoliraniri eliya mbakaniro Getembe halo halo Getembe halo Getembe Halo Getembe. Yes. Chare Sagana karibu. Chare Sagana. Aha. Nongo kwa na turuboige. Yes. Gona ko boli za umuraria. Aha. Ngongi la neli. Ikonta gete gona kwa boli mo ko ngira neli. Mo ko ne asenari ntamanyiti. boli abuya Gona ko boli. Ebe dirimba pevere na omo subati okabeta gane ko murai. Wanyore gatene sinda goyo nan korandi ari kineke. Biamo na selivolio kwene ditore. Mon pa por wabundo de no mo na baradia. Ande manya ko bodi bibiringa tawe no onya ko mokendu kaba mokendu. Onya ko ire ra kaba ire. Onya ko ire ro be ire ra ga mo ko nya. Ya mo no na ta mo ko. Soko boli okuya. Alright, asante. Amaboli anamaya sana. Amaboli anamaya. Timeti docha agere liyoyo tumyokelia masi tokolelia mbaga tugakobolisi. Obuli linga turaja kireka otenga bibiye gotabonye kuliberera obeberera oje kuli muloge enderere. Actually Paulo ngusegetale. Paulo agusegetabuya asa maruba yabo tabanga gi ngiyale ko abuya moba yani ntoba onye tuliga ntoba bolero go sentoba abakendu ntoba igatu tochole nsemo tokoba actually nabego tabayo yakora ndiko ne rumu ntate chiti usene kanisa nanda gataje mwinoga muntare mu Kristo mugaso butukutali mu Kristo muntare mu Kristo Esabato yoka bono Paulo agusegetanga ki mbuyo chola asote nini igotara atabanga kera go chora kobo go seno munyabibe igone nse mingia kulinda aga ni tyo chole tobo muntule fugu kwarele mulisha yani igamine tinga you need to be aware ogonyara koba ochole tiga koba igatiga watajaga na ndo correct watajaga ene ringa onya korebe kawa korebe pi na hando nyamoga so kobarire na hande bara pi so that yekaro kobarire kabisa bono nabukunyara koba gokungusoyora segesunte omoreta asobora yani yakabo mugaka gwe kanisa mugazo otuko kwa gendekera tiga korete bubungu bita igotoka inde pipe nga korabuno such like so nelinga goika okore ekero wanja kwa nyasa
onye kwana chire gokora oroki kegima asekera yomo ngekera kinya sa korangiririe ngeri ndokore so tiga gotene na chinsa moibe ekiagara amarika taba nyasa amarika taba siketa kuri borga nje gongange to muntu tarachora buya inga onye gokoba mokendu kabo mokendu gosobe onye gokoba muro yadanga ningotwe buna mate at that time ingita taba ngaringa asanya sae ndo the middle ground in God there is no middle ground ekiagara anse meye meriore ayararie ngana yarore eidonye wachole keranya wachole kabo mokendupi ewo wachole gosira ayaganyo gosira mi onye wachole kabo muro endonye burutu bakana kare teneno kegima so toko middle ground otabenga bono njena mako middle ground iga ingerinde ngaba kuchika ngaba tebina batubikaine okokanye to oikero burutu bakana kare onchenta nganere inganeti Geoffrey osome gitabu kya Bagalatia ndio some gitabu kya Bagalatia nilimbaka Abagalatia somera Bagalatia 3:25 3:25 alafu go some yunga ntina Pastor Walter nayo soma Bakolosai 3:11 Abagalatia 3:28 egerere igo no mulise nere atosomere igitabu kya Abaefeso Abaefeso 2 basoma Abaefeso 2 njake kurwa Abagalatia 3:28 aiga tari Muyahudi osomo Giriki tari omusomba osomo omosibore tari omusacha gosomo kungu ekiagere no mwensi nigo moroyo omo imase Kristo Yesu igomba akaniki iyo muntu uzango endali litukulia eri ya Jumapili yone ngo endali litukulia eri ya Juma no yone ngo endali litukulia igatora abamo ayo omo imase Kristo hina tisayari ko mukodanga na kyonye inwe na ba Kristo lori mwabeiro roiboro rwa Ibrahimu na banyamwanda aseira bono onye tuwiro inki tuwegene tinki tubwata sama correct samba ngi yakwa nayi otanga 13:11 otanga utokoba umugiriki kose umuyahudi oyo bwarogete osoyo otarogeti oyo otari umugiriki gosoyo ole omosikuti omosomba gose omosibore kolende Kristo nere onzi na ase bonzi obete balieta yonzi yako bawa nebintu na sebyo naende agatubokia amonere agatuikaransia amonere ase aigoro ase Kristo Yesu yure ngawaso Ephesians 2:6 naga ntosome 2:6 naga ntosome Ephesians 2 sana wata nonyane kero keria tuarenge tukwete ase ogosaria gwaito agatoa bugima amona Kristo naki mwatoriwe asobuya isano nemo naende agatubokia amonere agatuikaransia amonere ase igoro ase Kristo Yesu eyunibere usisatu eyunibere soma ngo isatu soma isatu isano na isano nemo ngepekerenga ntikuru gago isatu isano nemo isato isano nemo obobisi obonyasae tamanyeti mwanya bantu ase ebigori binde buna bono ase omoika abayigoreire abatumwa baye abachenu na ababani na isano nemo obobisi boria nobo inga abantu bebisaku babeire abanyamwando amona intwe ebimo byomubere oyomo na ababwatani amona intwe ase eira ere ase Kristo Yesu ase njira ya yenjiri maite kero tualigire yonse pya barandi bani inga omubirura yomo etukuragira twenso ase Kristo inga bonsi pi asobo bisho bozo manna ira bani bae erataka ntikuma yanga yore muntu kyore lakini kingencho
nuru munyamwando ase Kristo. In other words, he is pointing at the cross. At the cross. Yes. Bono Kristo. Kwa bo munyamwando ase Kristo obu atikeli kila se Biblia ase Kristo. Igina gina ndi okola semba kanga ki bono ogwatendeka gubucha ga igengo yenyarebe ine nkubwatiule koba umunyamwando keli grase Biblia. Okonero umuntu ga batabinga gi inche lakini ikirabu kwa na ngiri grase Biblia Kristo. Yuli utarabu munyamwando Kristo. Mate abange mbariziko. Yes. Abande ikegera mari Yesu mwenyene kagotemwa igagote Saitani nga neri kila samari. Neri kila samariko. Neri kila samari. Yes. Lakini mba muntonali isikari ogote nga pasto itoga gotokani ntokwa naye. Pasto itoga goteba. So meaning ngo monto yo tigre koligera Kristo akoragerwa ochakre koligera libasta. So tigatumanya nga byonse itokoragerwa Kristo ekyanga nera tukana koligera asekera lingana. Biri Kristo akorokerera nenchira lya kora ekega mariko ntoso masabeta lya tabanga intwe Yesu tigire kyorokerero ingatubwa chimbaratero chai weika tutara chimbaratero cha Kristo keliye Kristo akolete onyekera ntima chiko na into yikirani kakyura nyora rero mambinjo Onsarigo na jagire kanise yani oto yabantu ngaki ebingo biratuna sibyo bya bari yabantu mo bayise kuragera kabisa kabayigo mpaka kero tatokora Yesu kero mukuragera ndabera mo kwenda iguru aba Biblia tenga muragera mukanda iguru ikobono to are very grounded in Christ igoke ntugiye tuwata nankere ki kende yonsi ayogusazi muguroje kwawe nkora kuri Kristo nkora kuri na ikina kenge jumulisi bona maswali amase weekend diswali ndabo linga yes inga Paulo igare gukuneka ekera ko ngumo ya mo Filipi omo Efeso aliya sabarande mpaka ngubulira bakalatinga ngo barogire ngimogo tigira njiri mu gatali na batigire yani esenge nchawe ndakira umana kubulika intubuna barande buna barisia buna bashiriki buna Kristo abato mwitabe Kristo asema mai ngo kuneka tore ekerto ko ro mwana oitore ngo musaiwe kanisa oirane maiga baumire naba iseka ndande nechanga bakongotera igaburina intungo kuneka torebo igonta geteko ni masio mintonga neringa onye montura sobo Kristo kegima onyo montori ma sobora bukegima nabago kuneka erinde kwanyoru muntu kuna gotachira abana balia emambene magoro bakirenga kiko bakwana lakini nyatali ground dia selingana nero mwenyana tali asobora ta konyara kwenda kuliba lia barato sobora eja tayari nere andake botukonga naro nyina barabu andake ko nero lijinyaro kiyechimoina ekera tali asobora gonga omuntu ora sobora bukegima oli mukire kobara nabagwa gukuneka asokoria bana bali nenda kimasi ata mate masiri swali elio na wali bateneria voltia last week dia tabeta na ngia kara visitation chinza chine to kana to matumenchira gitega so ne linga okorangeli wo waito ekera to kunegete toroche na kena ntura sobora weika to barasa bangi lakini ne nyonga bande mbale na bago kwaneka ngambara sobora bu bago tambara sobora lakini kena batale sobora bu baganda tabale bale vugu batarate na borongi. And actually in most cases kera buna bono goikera diswali ya kabere ngakiriya ngona kulinyorana I want to add more flesh with what you are saying again to kende gichikia baneke na bokonyora baikereiru ekera baikerwa na ndo itabota banane na akorireki na iranire bakocha goikerenga kienga bono gaki no ntimba garaki agwaka igera na bangi kabira baiga na bagusukara bakore but you don't give up on him no tuikorosa nabo kwenda kwa baikera nabo goika igariri pastor gweta iga ukorigireri ngobe nandi rinangira kwaraga kweba chate lakini kwate baganya sae umwika no jokareki no komenta ko basabirani ina komenta ko basabirani yes igo kerto gukora tuga pastor Sambatra kwana tukuriga bagaratisano nemo kibugo kiae igia kane kurendekero muntu arenge mirimo yayo monyene onye uri nenginchi wetogia tigaye togelibwe ko monyene na tere nganu mu bisangio ye na kigira umuntu nebo weliye gurubu yaye omonyene wono rende na nyiri swali ya masiri apa etara sekibwa tebe masiri swali ya kabere agare kubori ekero montanyo rubarabu ekera akorire mirimo yo mono igo togo etogi physically setu etogi spiritually that was the second actually that was the second igo elizibuna riyo igo no kikinga ki togi
asemere moyo monene gwakorire Igo. spiritually nga omke moika aya tari ayo gote mate ko korona ngeni nchomurandi na terere korandi enchiri ngocha kurwa monte ninga basi tegen tukire kimbe kwabeka wateba ngeke nonje na agitacha igo no kugunja agite ingeringa nonya nemeremo gwakorire nabo gwatoinga kwarandire binya teba nga Nyasaye gubonene ikianera buyoroke gwetera mwanchi muligeri eldo tabeka Edwin Mangia Getembe Fimer ngotwara magana maya cyarire isato amangaya maya sinchiro bikirano tukwa nabera set television yatura kora kulenda se radio twabutokire konyo twamangana maya nere Edwin Mangi. Yes. Ekina ngobeka ekara to gukora ngiringa Paulo bweka goteba na na gwetogia ogotenga tarinje menyete kuri ni Kristo imeyango imeyana so etoginga omonene nerori imeyango ono lingana lyo mwelyo samba kara goteba ri swali ndiale ngo lya mula chake yakubolinga amaliko gagoteba ngumukungu kabere taego se kanisa ngarakini kwanyora nero tinine mpuru utali mura unumwa oli mura chake era nabarumya gantumo bekerbye bono nkikiale arakini kwanyora montonero robosia omochando noringa asobora iweito bwe twairwe twachakire korane chibirengerere byaitu buna mwanya bantu twachakire korane nege kuba byaitu okonyoro morishe kanisa kuburinga muko na batayabanga ke muntu no mukungu kabere ayembare ngubwa tatamanyeti yani tutagete kwa judgments asaba antu bandi lakini kiria marika goteba tigatoke bwatie buna marika goteba elinde tokore ekirwa yesa goteba tobe ekiorokerari elinde tubwatsimbaratero chae ntokubwatsimbaratero chae onyote birenga otwiri to nyote to tinda na ndo bajamo na ngantinde ingara kirende kanisa yarone Esabato nkogenda ntuko nyale to bwati chimbarato cha Kristo na to bekero kariya kesebo actually mura chake moya barumi ese ngenjoya no Bible study tiga some barumi isato 23-24 ayesome na ayemo isano 8 because sinkonyora exactly ngana riegwa so bayare gefotini kemungo gyokata getame ayewe tima tingoga soma I think in the context of the lesson 3:23-24 allow 5:8 then you can read 8 verse 3 and 4 next ndoga ndreko expound ekerana ndago cha kutuchini next kiagara bono very member of our class I'm happy to sing anko bwati bani niru chigalie omugoro kuma Vincent Masoneta batabanga no arasumurubuli ekerondo chefundi ya power isuri maikara nera gotabanga taratibu zaire asumurubuli asante sana kurugeta legali lyo siri nigo lesson eribu ya kweli agotabanga mangana maya mutubekera gagwa sobo semyo ya bwa Biblia yumo nchubo lindo chena bangi sana no ase sobo ya Facebook echine ninchigirira ketokwire na ase nsamayende keronko gendera gusanga seni wa Esabato Pastor Samba mbuya diswali na the kwera elia kaberelia masi morari mwarira ni rakina monaga ni indimenta kurwa sa Jeremiah 9:23 and 24 Jeremiah karawaso makiande ibunge 23 na 24 botebere ngonyo muntu bonuri getigo etogia ta etogia singinjo bongaini buahe ta etogia singinjo yobonda buahe ta etogia singinjo bonena buahe ta etogia singinjo bonda buahe ta etogia singinjo bintu byonsi abwa kolende 24 yatanga banyonya bano muntu uri getigo etogia tigetoginga na manyetenche kiagara inche ndo ekene no yokomoro kereria yaramaya uyo ngokora yara ayuwancha nubanje butali kwahera mangana ina tebire jenya sa igonga kere wa kolire gintu kiabere successful to basa kwa toginga na seginje chinguruchia to basa kwa to yosinya sa osenira bana basomire buya kwanyorire gasi kwabachire kwabora amarimo binte bito basa kwa toginga ninji ngonya tarinji no na sengenjo yogwebwa Nyasaye kiagera kuwanza kwa toginga nae mkwebole Nyasaye onge kobe Nyasaye wono onge wesa asimu awangoranda ke nonyera barandia embwe yangere gutwambukira onyoro murandia kwa ndaze getorandia paka basiki bakuneka batenga basta waturandiri buya wono murandia yotanga kendo jine njiri ngurandinde oyi pride yange agosanga keri petera kolete kamubua kago te ngorandi byote bangana kina chirete suku bono kago tarisa yatanga muntu de rarandi musangirika nunandi kakona matangana kako nyomurandi gitukurandia tanga
gento kitakibegeti bya nyengegu ginaja kugiaka sawa sawa igonga eyigente kyo kero so pride yo no yene ke ukenya sa ko te ga gukura kyara kwangere kwa togi kwa mwebi igonga tiato togi ngando maide nyasa ento nyasa libaga nye ikero ago te nga basta le kwa turandiri bya batebe nga tianya sa go bonene. Amen. Abata pastor mbiye mono mwensi ya Celestine ndi gondwalete totegerete kurwa ronya keumbo ni Florence Alisi na Florence tukonere ko bwena kwa bwangu yakatujo sabale tunyure Florence asinchira abene kima na baba ulire gaiga ase ujumbe na mbiye mono asincho kotegerera asinchira abene na mungane tinya tokolerega abange bantu commentera kulende kuikase Esabato go chaka twaligilia manganande ye lesson kero ayogonya kutubwa timbya mono sana so mukubwati lesson asinchira abene Otieno. Yes. Na yura abenero. Pono litanga nikima na wonta ketako te abaga ntokete igama na te basa enkoba. Nambe yamo wonta kete ambi yamo na se ekeroma etaba abatega rebeto ototengerte buya kwatobate. Umongi na koruku anagesaka amano Mauricia Zakari gesaka over America. Thank you singing choko watch nya site ya wasende family. Mento Nancy gesaka ine mwana wa Benyaroka. Na boigo no mumuro korunga moseti na onse na basabira maya singing choko watch. No Mauricia oleo mwabo Mauricia Zakari ukorokwa ene uyo namu manyete ngo chakara konte Mauricia Charles nyangaba ya dai ngo sani wa agara ko na gesaka family igo wana nyanga must be there. Those people are my friends na antawa ya some ango baroka bai bari bana sai abasini asengencho iyo batengera kwa bene nabo batigando engora ase muchoito nabo tatito bata matanga mongi na Jenny kirwantongo sirete oyole makomoke nabo ndagete go sabanga okwani ukwaye igokora abagitariki 5 nemo yere Friday inga nalitora beto komwenya ona go saben kayonsi abwatanga mbya pola singinchaya nabo igo asengencho yogo siria makomoke ya site gaenda kwa munaindu nabo igo no mungwana na rosiro to kurunga doctor oyo mwabo korunya murongi ali bongoro na barabune wako konene okorokero mumo abwate omoichano asengenje ibo mbye mono tigante basenko barero rero ngo toke kanise korunga kegamere gigotoka kegwachi district no nda abet kuri rero ntubwato murandi ito na ndo musani monene oyo koroko pastor Lamek Lumumba John oyo ba no borwaire okorokwa engwa toro muchando akora operation one of friends have come walitwarenganere abande mbati mweto ko Nairobi goro we want to attend as a kanisa rero ili tomo pole tomo kwanye elinde amanyanga basani bae bado no bae Bienvenido sana Pastor Samba. Bienvenido njira monda de kwira ngambi ya se reseni ya ediro bia lero nabo ndatwali sabali chinyingi nankurwa mbwenta kwenda Nyaguta district kanise kurulio leti gukora kurwaro in the afternoon ntocho ini alia Nyamira asenka ya Nyagosira Ezra yole tugoro lero mbakole kanisa alia geraini ulit kuryankyo igonga no ndabe chinzami chibere yomone nagendera kole mienkeria yo minto Ezra byama Allah. Na njina wanda tote wanga nimbere kanisa ya Millennium jinza jamambia and I'm sorry to see some news here again. Gladys Nyanjama oyoro mungna o Peter Nyamanga kurusengereli Getare village onyale kwa kurara this morning igona will be compelled kogenda jinza jamo gasoro to console with the family asengin jone kenyorogianka Pole sana. igolende notram then kuruga go ayande ndo nyagotangasa buna nyara kwa ko match. Right, ndojo wate mwachibulebye muno sana segenchonga nekene tuakolire gagwe lesson lakini onsikya neko mimbya mwana sinje tuligereria nayo le nyombuta liyo soka tubaise gusuka ayugendere kubwatia uwansu bado ngocha bole aseseseni wa Esabato mwana buliroba nondega mpaka tukorego seni wa Esabato asubwansu wa Biblia nobwegeni wa Kristo mabya bono twenda susaba gatukura ase inchira yabe Otieno mwanchwa na ile tato itonya sae miyamona singencho ya wao twakubolie kero togo chaka megelio na bayo kwabira mona into ikomoelio otoro sabanganya saito ayatwegeli tangani kigima tokonye na gototoria ntwa banyene eri nya sae like abange eri na barabunya sae bali gure na gotegerera tato ito bamona barabu kero yomo oyo tengere no yotegerera nya sae ito otwaro go saranga mona no ito mosuki anga go chasole ko bwa matukonsi ekyara twenze gatona nta okolero kwegena waito no gotoleka waito
Nyasaye itonde tare masuburo chiwakana na kare seyento mahete mbale batategerete na gotengera batagwiti biya semere yabo mongera Florence arisi twamwekira soko kwa Yesu ekerogo tare burira asema mbe bonsi ko bawo kuwena nero bego tomwe basoko mo kuwena kwa bene tato ito wanche kwa kolekene kero turarwa kero yo masenge nchoko nda soko sasima tato ito agenda na kero yo mo na bego nege taseni ito kya Getembe Nyasaye ite kero libaga sige nchiringana yao tato basini kero mwaliwa Onsarigo gotigara na kogendera sige ncho yande tato ito genda ko na buru ko mwali biyo mbone kya twa kubuli tugene tega wakolire